Bueno, mi plática de hoy es sobre ronquidos. Espero poder capturar su atención después de la plática anterior y convencerlos de que es importante escuchar. No tengo ningún conflicto de interés y estoy aquí de participación voluntaria. El día de ayer hablamos un poco de las causas más comunes de consultas de medicina de sueño en pediatría y hoy voy a profundizar en los trastornos respiratorios del sueño. ¿Por qué debemos prestarle atención a los ronquidos en la población pediátrica? Los ronquidos son el síntoma cardinal en la apnea obstructiva del sueño. La apnea obstructiva del sueño es una disminución parcial o completa del flujo de aire que, si ocurre a repetición, puede también interferir con los niveles de oxígeno y causar hipoxemia intermitente. Las consecuencias fisiológicas incluyen esa hipoxemia intermitente, el aumento del trabajo respiratorio, fragmentación del sueño, que resulta en falta de calidad de sueño e hipoventilación alveolar. Todo eso se traduce a complicaciones clínicas como la hipertensión pulmonar. Quizás esta es la más importante porque es silente y nos da pocas claves de estar presente. Es la complicación más común en pacientes con apnea obstructiva no tratada y puede desarrollar cardiomegalia y edema pulmonar. La apnea obstructiva también interfiere con el crecimiento. Si tenemos un niño con apnea obstructiva, vamos a tener un aumento del esfuerzo respiratorio. Esto va a hacer que utilice sus calorías en lugar de crecer en la respiración. También, muchas veces la hipertrofia amigdalina es la causa y esto puede interferir con el apetito y la ingesta calórica. La hormona del crecimiento y el factor de crecimiento de insulina también se ha demostrado que puede estar bajo en esta población. Sin embargo, si corregimos y tratamos la apnea obstructiva, esto es reversible. Hay una asociación clara al déficit de atención en niños con apnea obstructiva del sueño y hablamos un poquito de eso el día de ayer. También hay un aumento de la morbilidad y la mortalidad, especialmente con las enfermedades respiratorias. Se ha demostrado que los niños con apnea obstructiva tienden a usar los recursos hospitalarios con mayor frecuencia, más visitas a la emergencia. También hay un overlap entre asma y apnea obstructiva del sueño que puede exacerbar una o la otra si no las tratamos conjuntamente. Esto es importante porque 75% de los pacientes con apnea obstructiva del sueño no son diagnosticados y no son tratados. Entonces, ¿por qué debemos poner atención y escuchar? El ronquido es un ruido producido por la vibración de los tejidos blandos de las paredes de la orofaringe debido a cambios de la configuración anatómica o propiedades de la vía aérea durante el sueño. Comúnmente ocurre en la inspiración, pero puede ocurrir en la expiración. Dentro de esto hay un espectro grande en los trastornos respiratorios que pueden estar detrás del ronquido. Es difícil distinguir si va a ser un ronquido primario o si va a haber una resistencia de las vías respiratorias superiores o apnea obstructiva del sueño con simplemente preguntar. La apnea del sueño se describió en 1976, tiene su prevalencia máxima entre los 2 y 8 años en la edad preescolar y escolar y pues se estima que está presente de un 1 a un 4% en la población pediátrica. Sin embargo, no la buscamos, no la tratamos, no sabemos si esta prevalencia puede ser más alta. Con solo preguntar, pues los cuestionarios de preguntas únicas o múltiples, si hay ronquido o no tiene suficiente sensibilidad y especificidad para determinar si hay un trastorno subyacente. Pero del 10 al 12% de todos los niños roncan y de estos quizás un tercio tengan apnea obstructiva del sueño o un trastorno respiratorio de trasfondo. Como les decía, la pregunta no es suficiente para determinar si hay un trastorno o no, así que se debe investigar y esta es la recomendación de la Academia Americana de Pediatría, que en las visitas de rutina de crecimiento y desarrollo
debemos preguntar un poco más del sueño, preguntar si hay ronquidos o no. Si hay ronquidos, procedemos a investigar en la historia clínica si hay síntomas durante la noche, como apnea presenciada, ruidos de asfixia o ahogamiento, aumento del esfuerzo respiratorio, respiración paradójica, enuresis, después de 6 meses de continencia continua, respiración por la boca, sueño inquieto, sudoración, que es bastante común, o despertares frecuentes. Durante el día, la sintomatología se puede ver reflejada en un bajo rendimiento escolar, irritabilidad, déficit de atención, siestas no apropiadas para la edad o somnolencia diurna, depresión, dificultad para despertar, dolores de cabeza al amanecer. Después de la historia clínica, procedemos al examen físico y desde la apariencia inicial podemos ver si el paciente está somnoliento o está alerta en vigilia, si hay obesidad o hay un retraso en el crecimiento, porque como mencionamos puede ser una de las complicaciones clínicas. La evaluación del cráneo, la orofaringe va a ser también fundamental. Vamos, aquí, por ejemplo, vemos un paladar arqueado alto, que puede ser por un fallo congénito del desarrollo. Esto nos demuestra que la cavidad oral es pequeña y por lo tanto la vía aérea puede estar estrechada. Buscamos fases adenoides o signos de atopía, rinitis alérgica, retrognatia, micrognatia, glosoptosis, presencia de hipertrofia amigdalina, que quizás en la población pediátrica es lo más común, y voy a hablar un poquito más de esto hoy, en niños sanos. Una mordida anormal, sobre jet. También evaluamos la vía aérea. A partir de un Mallampati 3, 4, hay mayor riesgo de apnea obstructiva del sueño. Y los agravantes de los ronquidos pueden ser congestión nasal, la postura, que no contribuye, especialmente si estamos en supino, porque la lengua va a obstruir la vía aérea, consumo de medicamentos que supriman el sistema nervioso central y alcohol, que esperamos no verlo en la población pediátrica, sin embargo, en pacientes adolescentes quizás lo consumen más temprano de lo que nos gustaría admitir. Entonces, si ya tenemos la presencia de ronquidos, que sea más de 3 o 3 noches por semana, asociado también a signos o síntomas, entonces vamos a proceder a hacer más investigaciones. La polisomnografía es el gold estándar para diagnosticar la apnea obstructiva del sueño o trastornos respiratorios. Sin embargo, el acceso a estos estudios es limitado, no está en todas las instituciones. Si no está presente, podemos considerar hacer pruebas diagnósticas alternativas como oximetría de pulso nocturna. La polisomnografía, existen 4 tipos de estudios que se pueden hacer. Está el de laboratorio, que es el tipo 1, y hay otros 3 que son portátiles que se pueden hacer en casa. Sin embargo, para la población pediátrica no está aprobado el uso de los estudios portátiles de sueño y nos vemos limitados a los estudios en laboratorio. ¿Qué es la polisomnografía y en qué consiste? Pues ese es un conjunto de medidas directas, no es lo más cómodo, sin embargo es útil especialmente en poblaciones de riesgo para determinar la severidad del trastorno y también pronosticar la mejoría. Entonces tenemos un electroencefalograma, hay un electrocardiograma, tenemos monitorizando el CO2, el oxígeno, tenemos estas bandas acá, torácica y abdominal, para medir la expansión. Nos va a ayudar a detectar apnea y diferenciar entre apnea central y obstructiva. Tenemos medidores de flujo nasal y oral. Vamos a tener también un micrófono, video, un electromiograma en la barbilla y en las extremidades para medir el movimiento. Todo esto se ve traducido a gráficas, audios y videos que interpretamos, y esa información la utilizamos para el diagnóstico. Este es solo un ejemplo del electroencefalograma limitado. Es importante decir que es limitado porque nunca va a sustituir a un electroencefalograma para diagnosticar convulsiones
entonces es importante saberlo. Tenemos también el electroculograma para determinar la presencia de REM, el estadio de movimientos oculares rápidos. Y si ven, tenemos también un electromiograma donde vemos los cambios de tono. Esto también nos va a demostrar, cuando estemos en REM, esa pérdida de tono, la atonía. Y esto es importante si hay un trastorno de la respiración, porque durante REM esa atonía también va a contribuir a la flacidez de las vías aéreas y va a agravar esos episodios. Este es un ejemplo de lo que vemos en el estudio de polisomnografía, cuando estamos haciendo el puntaje. Lo que ven acá es plano, son episodios de apnea obstructiva, porque hay aumento de las bandas del abdomen, y en niños el puntaje se da como una apnea obstructiva leve, si es de 1 a 4, moderado de 5 a 10 y severo arriba de 10 eventos por hora. Eso significa que el paciente se obstruye tantos eventos por hora. Ese es el índice de apnea. Si la polisomnografía no está disponible, ¿qué podemos hacer? Referirlo a un médico especialista si está disponible, o a un otorrino si sospechamos que la etiología es por alguna deformidad de la vía aérea o por obstrucción o hipertrofia amigdalina. Si la polisomnografía es positiva para apnea obstructiva del sueño y hay hipertrofia adenotonsilar, es un paciente sin riesgos con indicaciones claras de cirugía, pues se hace el procedimiento. Hay contraindicaciones para el procedimiento y también hay factores de riesgo, por ejemplo en niños menores de 3 años, pacientes con obesidad, con anomalías craniofaciales o desórdenes neuromusculares que quizás requieran mayor monitorización postquirúrgica. Si el paciente no es un candidato para cirugía, pues hay otras alternativas, entre ellas el uso de corticosteroides intranasales. Si la causa es adenoides y amígdalas hipertrofiadas, estos tejidos tienden a responder a los esteroides. Pérdida de peso, si la etiología es por obesidad, y no es solo la obesidad, va a haber aumento del tejido adiposo y eso va a reducir el lumen de la vía aérea. Del 27 al 45% de pacientes que tienen una cirugía de adenotonsilectomía pueden tener una recurrencia del problema o no tener una resolución. A estos pacientes se les puede referir para tratarlos con presión positiva como el CPAP o el BiPAP. También, si el paciente es de alto riesgo y no es un candidato quirúrgico, vamos a recurrir a tratamientos como estos para mantener la vía aérea patente abierta. Entre los pacientes de riesgo están los pacientes con deformidades craniofaciales. Niños con síndrome de Down son población de riesgo que deben tener un screening antes de los 4 años para determinar la presencia de apnea obstructiva del sueño, porque tienen un mayor riesgo también de desarrollar hipertensión pulmonar. Un comercial, mañana voy a hablar de estos pacientes de alto riesgo y cómo se intervienen en un ambiente multidisciplinario. Y los quiero dejar con este mensaje y estoy abierta para preguntas. Muchas gracias, doctora. Dejamos el tiempo entonces si existiera alguna pregunta. Muchas gracias por su plática. Una duda, en una de las diapositivas que presentó, vi que el watchpad, presentó el watchpad que no se va a usar, que es pulsación del tono arterial. Sí. Hace poco nos presentaron en adultos la comparación con la polisonografía y parece que es similar. Bueno. Sí. Entonces, pero al hacerle la pregunta a los adultos si había evidencia en niños, y vi que no se debe usar en niños o no está aprobado actualmente. Sí. ¿Tiene alguna evidencia respecto a eso? Sí, el watchpad es una herramienta muy útil y lo que mide es, a diferencia del estudio en el laboratorio, que son medidas directas del electroencefalograma, etcétera, el watchpad usa medidas indirectas y luego con un algoritmo nos da la información. Y lo que mide es muy interesante, es la tonometría, el cambio del tono de los vasos sanguíneos.
No está aprobado para niños y es muy sensible porque tiene tres artefactos. Tiene un balón que se pone en el dedo, ese se infla y una vez puesto no se puede retirar, y si se retira se pierde el estudio, se pierde la data. Y tiene un reloj y un electrodo que se pone en el pecho para medir decibeles de ronquidos y también el electrocardiograma. Pero precisamente porque los niños son tan inquietos, se pueden mover, no hay mucha fidelidad, sí pueden mantener el equipo en el lugar. Y esa es una de las limitaciones. Sí se podría utilizar en adolescentes que sabemos que van a seguir las instrucciones correctamente. Otra limitación también es en pacientes con demencia que pueden removerlo, pero hasta el momento no hay un estudio portátil aprobado para el uso en niños. No quiere decir que no venga, es probable que venga con el tiempo. Menores en 5 años lo veo aún un poquito más lejano. Muchas gracias, doctora. ¿Habrá alguna otra pregunta? Bien, agradecemos la participación de la doctora Fairuz.